Helo a chroeso i'r sesiwn gyntaf wrth adolygu ar gyfer eich arholiad allanol, uwch gyfrannol, iechyd y gofal cymdeithasol a gofal plant. Yn ystod y sesiwn heddiw, fe fyddwn ni'n edrych ar y diffiniadau gwahanol o iechyd, y diffiniadau o Llesiant, a hefyd y 3 model o iechyd. Wrth edrych ar y diffiniadau a chysyniadau o iechyd yn gyntaf, mae'n angen i chi fod yn ymwybodol bod yna 3 diffiniad o iechyd. Yn fy nosbarth i, rydw i'n defnyddio'r cod o CY a wedyn CY/Hy am y rheswm taw iechyd cadarnhaol sydd ganddyn ni iechyd negyddol a hefyd iechyd cyfannol neu holistaidd. Heddiw, rydw i am atgoffa bob un ohonoch chi o beth yw ystyr y diffiniadau gwahanol yma a hefyd eich bod chi yn ymwybodol o enghreifftiau addas. Yn gyntaf te, y diffiniad o iechyd cadarnhaol yw bod ni yn cyflawni a chynnal ffitrwydd corfforol a sefydlogrwydd meddyliol. Felly mae hwn yn meddwl i ni yn gwneud dewisiadau da sy'n cyfrannu tuag at ein bwyd, ein ymarfer a hefyd ein hapusrwydd. A os ydym ni felly yn cynnal pwysau corff bresymol, enghraifft. Felly yr unigolyn sy'n gyfrifol am gwneud dewisiadau cadarnhaol felly mwyn i iechyd i fod yn gadarnhaol yn gystal. Mae ganddyn ni iechyd negyddol. Ystyr iechyd negyddol yw person yn gweld ei hunain yn iachus os oes absenoldeb o afiechyd corfforol neu clefyd yn ffrallwr meddwl yn unig. Felly, beth am te os ydw i yn person sydd yn ysmygu a does dim afiechyd corfforol gen i, ydw i felly yn iachus. Dyma beth mae y diffiniad o iechyd negyddol yn meddwl. Enghreifftiau o iechyd negyddol yw pan fydd unigolyn yn credu bod ei iechyd yn cyflwr da a nad oes unrhyw beth yn bod ar hyn. Felly rwy'n iach a does gen i ddim salwch neu anabledd. Y trydydd diffiniad o iechyd sydd ganddyn ni yw iechyd cyfannol neu holistaeth. Mae hwn yn meddwl bod ganddyn ni cyflwr o lesiant corfforol, meddyliol a chymdeithasol cyflawn yn hytrach na'r ffaith bod yn iechyd neu wendid yn absennol yn unig. Enghreifftiau o hyn yw pan mae holl anghenion person yn cael ei ddiwallu, so being met. Dylai pob agwedd ar anghenion pobl gan gynnwys falle anghenion seicolegol, corfforol, cymdeithasol ac emosiynol cael ei ystyried mwyn i berson i fod yn iachus yn llwyr. Nawr, yn bersonol, dyma yw'r diffiniad sydd well gen i oherwydd mae'n edrych ar nifer o agweddau gwahanol ac felly i ni yn person iach os ydyn ni yn bywyd cymdeithasol da, os ydw i yn seicolegol falle yn gryf ac yn gallu gwynebu heriau, rydw i â ffitrwydd corfforol da, rydw i'n gwneud dewisiadau da yn fy diet, rydw i'n pwyso yn rhesymol ac ati. O fewn cwestiwn arholiad, dyma posibiliad o beth fydd yn codi. So mae Mr Williams yn credu yn y diffiniad negyddol o iechyd a llesiant oherwydd ei fod yn teimlo'n iach ac yn byw heb glefyd nac afiechyd. Mae Mr Williams wedi bod yn ysmygwr am rhan fwyaf o'i fywyd fel oedolyn a dydy ddim yn meddwl bod hyn yn cael effaith ar ei iechyd. Disgrifiwch sut byddai gwybodaeth am y diffiniad cadarnhaol a chyfannol o iechyd a llesiant yn gallu helpu Mr Williams i wella ei iechyd a'i llesiant tymor hir. Felly, yn amlwg fan hyn, mae ganddyn ni 8 marc. Be sy'n rili bwysig i chi gwneud yw i ddisgrifio sut mae ein gwybodaeth am y diffiniad cadarnhaol yn gallu helpu Mr Williams yn hir dymor, yn ogystal wedyn â'r gwybodaeth am ein diffiniad cyfannol. Ar gyfer y band marciau uchaf, sef 4, i ni'n edrych am 7 i 8 marc, oes ganddoch chi gwybodaeth a dealltwriaeth drylwyr
o'r diffiniadau cadarnhaol a chyfangol, a ydych chi yn darparu manylion clir sy'n dangos y dealltwriaeth yma a yn ôl sut i helpu iechyd a llesiant hir dymor Mr Williams. Felly, dyma falle yw delfrydol. So yn gyntaf, ni'n mynd i edrych ar y diffiniad cadarnhaol. So dyma yw ble mae unigolyn falle yn teimlo i fod yn iachus oherwydd bod nhw'n cyflawni a chynnal ffitrwydd corfforol a sefydlogrwydd meddyliol. Os yw Mr Williams falle yn fwy rhagweithiol wrth ofalu am ein iechyd a'i llesiant yn y presennol, mae hwn wedyn yn amlwg yn mynd i helpu yn hir dymor. Fel wedys i falle dewisiadau am sut mae yn ymarfer, os yw yn ymarfer, sut mae e'n bwyta ac ati. So Mr Williams sy'n gyfrifol fan hyn i gwneud yr ymdrech i wella ei iechyd a'i llesiant. Fe sy'n gorfod mabwysiadu dillau'r ffordd iach o fyw, a fe sy'n cymryd y cyfrifoldeb yma ymlaen. Yn ogystal, os yw Mr Williams yn defnyddio rhaglenni sgrinio a brethu sydd yn cael ei gynnig iddo, mae hwn yn gallu bod yn rhywbeth sydd yn helpu fe wedyn i gynnal iechyd corfforol da, yn ogystal â derbyn cyngor o bosib am rhoi'r gorau i ysmygu. Wrth edrych ar ail rhan yr ateb felly, fe welwn ni nawr yn canolbwyntio ar diffiniad cyfangol. So dyma ble mae ganddyn ni cyflwr o lesiant corfforol meddyliol a chymdeithasol cyflawn. Os yw Mr Williams yn ystyried bob un o'r ffactorau yma, mae'n bosib iddo fe i gallu wella elfennau penodol fel yr elfennau corfforol, deallusol, emosiynol a chymdeithasol. Enghraifft, efallai os yw e'n gofalu am ei iechyd meddwl, mae e'n gallu gwneud cysylltiad gwell yn gymdeithasol gyda unigolion yn ymwybodol falle o grwpiau cefnogi, os oes iselder gyda fe, gorbryder, pe bai angen defnyddio rhan. Hefyd mae diffiniad cyfangol yn ystyried yr unigolyn cyflawn a sut mae'n rhyngweithio ar ymgylchedd. Felly, oes gan Mr Williams ymagwedd ar fywyd sy'n ystyried iechyd a llesiant meddwl yn ogystal â iechyd a llesiant corfforol. So mae'r ffaith bod Mr Williams yn ysmygu falle o gynlyniad i bryder, falle straen yn gwaith, ac ydyn ni falle yn gallu edrych ar y ffactorau yma wedyn, a yn amlwg bys y rhain yn cael effaith cadarnhaol ar ei iechyd corfforol. Nesaf heddiw, ni'n mynd i edrych ar y diffiniadau o lesiant. Mae yna 3 diffiniad o lesiant. Okay, so 3 diffiniad o iechyd ac yna 3 diffiniad o lesiant. Yn fy nosbarth i, ni'n cofio rhain trwy pop. Oherwydd mae ganddyn ni llesiant person, llesiant oedolyn a hefyd llesiant plentyn. Wrth edrych ar llesiant person yn gyntaf, mae yna 8 ffactor sy'n cyfrannu tuag at llesiant person. Yr un gyntaf yw llesiant cymdeithasol ac economaeth. Felly, a oes gan yr unigolyn yma bywyd cymdeithasol da, ydyn nhw'n cyfrannu'n effeithiol tuag ato fe. Ydyn nhw ddim yn byw mewn tlodi, so mae ganddyn nhw swydd ac yn ariannol yn gwneud dewisiadau dwyll. Os nad oes gwaith ganddyn nhw, maen nhw'n gallu cael cymorth i weithio. Maen nhw o bosib yn byw yn annibynnol wedyn o ganlyniad i'r swydd yma, ac hefyd maen nhw'n gallu cael cymorth drwy gyfrwng y Gymraeg os ydyn nhw'n dymuno. Nesaf, yn ein cod ar gyfer llesiant person, mae ganddyn ni A. Mae'r A yn sefyll am addysg, hyfforddiant a gweithgareddau hamdden. Mwyn felly berson cynnal llesiant person da, mae'n bwysig bod nhw yn cael cyfle i ddysgu ac i ddatblygu sgiliau boed yn yr ysgol, wrth falle cael hyfforddiant yn y gweithlu, ac hefyd falle yn dysgu o weithgareddau hamdden enghraifft diddordebau newydd. Ydyn nhw'n gwneud pethau sy'n bwysig iddyn nhw? Mae hwn yn amlwg yn help wedyn wrth iddyn nhw gymryd gyda y dewisiadau yma.
Wedyn, i ni'n edrych ar ein ail A, sef amddiffyn rhag gamdriniaeth. Os ydw i yn berson neu'n blentyn, ydw i'n gallu lleisio fy mhryderon os oes gen i problemau, ydw i'n gallu amddiffyn y bobl sy'n bwysig i mi o'r camdriniaeth neu'r esgyristod. Ac wedyn mae ganddo ni yr A olaf. Ydw i felly yn byw mewn rhywle addas i fy anghenion. Nawr, gallwn ni fod falle yn cartref sy'n gallu sicrhau fy llesiant, so falle cartref i bobl oedrannus sydd falle â anghenion dementia sydd ddim yn gallu byw yn annibynnol. A ydw i hefyd yn gallu ystyried cartref addas ar gyfer plentyn lle mae'r adnoddau yn gallu cael y diwallu anghenion yr unigolyn. Os edrychwn ni ar yr e-dot, fe welwn ni nawr mae yna llawer o ffactorau sy'n cyfrannu tuag at iechyd corfforol, iechyd meddwl ac emosiynol. Ydw i felly'n iach, ydw i'n weithgar, ydw i'n gwneud y pethau i gadw fy hunain yn iachus, ydw i'n hapus, ac hefyd ydw i'n cael cymorth a'r gofal cywir i diwallu fy anghenion corfforol, meddyliol a chymdeithasol. Ein S wedyn yw sicrhau hawliau a hawliolaethau. So boed ydw i'n person ifanc, mae gen i hawliau a dylai fod gwasanaethau yn diwallu'r anghenion yma. Ydw i felly'n gallu defnyddio fy llais, ydw i'n teimlo mod yn cyfrannu at penderfyniadau pwysig yn fy mywyd, a ydy'r amgylchedd neu amgylchiadau fy hunan yn cael ei ystyried falle yn fy hoffderau a dymuniadau. Ein peth ni ar gyfer llesiant person yw oes gen i perthnasoedd domestig teuluol, personol, cadarnhaol. Ydw i'n teimlo fy mod i'n perthyn. Ydw i hefyd yn teimlo fy mod i'n cyfrannu at berthnasoedd diogel ac iach sydd felly yn helpu llesiant. A wedyn ein ec ni yw, ydw i yn cyfrannu at y gymdeithas ehangach. Felly, ydw i'n ymgysylltu â fy ymuned, ydw i falle gwirfoddoli, ydw i'n defnyddio cyfleusterau mewn ffordd cadarnhaol yn fy ymuned. Ydw i yn cael fy gwerthfawrogi gan fy gymdeithas oherwydd falle gwaith gwirfoddol rydw i'n gwneud. Ac ydw i yn teimlo fy mod i yn gwneud penderfyniadau da at y pethau sydd ar gael i fi yn y gymdeithas. Nawr edrychwn ni ar beth sy'n ychwanegol ar gyfer oedolyn. So yn amlwg mae ein llais PC ni yn berthnasol i berson. Mae oedolyn hefyd yn person, felly mae'r 8 ffactor yna yn gallu cyfrannu tuag at llesiant person. Ond dyma yw'r gwybodaeth nawr sy'n specific ond ar gyfer oedolyn. Felly gyda oedolyn, oes ganddyn nhw rheolaeth ar fywyd pob dydd. Nawr beth sydd gyda fi fan hyn yw enghreifftiau o'r ffactorau. Dylai fod gan oedolyn rheolaeth. So ydyn nhw'n gwneud dewisiadau da yn ffordd o byw, ydyn nhw'n gallu delio gyda straen a'r problemau sy'n codi, ydyn nhw'n cydbwysau da rhwng falle gwaith ac amser hamdden, ydyn nhw yn cymryd meddyginiaeth fel sydd angen, ac hefyd ydyn nhw'n rhan o berthnasoedd iach. Okay? So dyma yw enghreifftiau o beth yn union yw rheolaeth ar fywyd pob dydd fel oedolyn. Hefyd, dylai fod oedolyn yn derbyn mynediad at waith. Okay? So ystyr hyn yw, ydyn nhw'n gallu gweithio, os ydyn nhw, mae'n rhoi pwrpas, gwerth a chyfrifoldeb iddyn nhw, ac yn amlwg wedyn mae'n cyfrannu bositif i'r economi, dydyn nhw ddim yn dioddol o dylodi, ac mae'r ymenydd yn amlwg yn datblygu, yn gwella sgiliau, yn uwch sgilio ein hunan. Okay? Yn cwestiwn o holiad felly, dyma yw pethau sy'n benodol ar gyfer oedolyn, fel dwedais i peidiwch yn hofio am eich 8 ffactor llais PC hefyd. Wedyn, ar gyfer llesiant plentyn, mae ganddo ni yr holl rhinweddau roedd yn wir ar gyfer person, ond yn ychwanegol y tro yma nawr, mae angen ystyried llesiant plentyn fel datblygiad corfforol, deallusol, emosiynol, cymdeithasol ac ymddygiadol. Mae yna 5 math o ddatblygiad fyna.
Okay. Nawr beth rydw i'n disgwyl eich bod chi'n gallu gwneud yw rhoi enghreifftiau i fi. So, er enghraifft gyda datblygiad corfforol, mae plentyn yn tyfu yn iachus. Mae person yn datblygu ac yn bwrw'r cerrig milltir sgiliau ychwanegol bras a manwl byswn i'n disgwyl. Okay. Yn ddeallusol, maen nhw'n cael mynediad at addysg, maen nhw'n cael eu stimuleiddio, maen nhw'n gwneud gweithgareddau, datrys problemau, yn defnyddio'r cof a sgiliau iaith yn datblygu. Yn emosiynol, maen nhw'n gallu rheoli emosiynau hunan a dangos empathi tuag at eraill. Yn gymdeithasol, maen nhw'n rhyngweithio, maen nhw yn rhan o grwpiau, mae ganddyn nhw ffrindiau amrywiol, maen nhw'n cael derbyn cyfleoedd yn y gymuned ac yn yr ysgol. Ac wedyn ymddygiadol yw ydyn nhw'n deall sut i ymddwyn mewn sefyllfaoedd gwahanol, ydyn nhw'n dangos parth, ydyn nhw'n dangos urddas a oes ganddyn nhw moesau sylfaenol. So dyma sut gall cwestiwn o'r holiad edrych. So amlinellwch ystyr llesiant gan gyfeirio'n benodol at blant yn ôl diffiniad deddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant Cymru. So eto, fe welwch chi taw 3 yw'r band marc uchaf, 5 i 6 marc. Oes gyda chi dealltwriaeth drylwyr o'r ffordd mae'r deddf gwasanaethau cymdeithasol a llesiant yn diffinio ystyr llesiant. Ac ydych chi'n canolbwyntio'n glir ar beth yw llesiant i blant. So, yn yr achos yma, mae'n bosib i chi i gychwyn gyda plant, sef yr elfennau CY, neu wrth gwrs edrych ar berson trwy ein llais PC. So, beth sydd gen i fan hyn yw mae ganddyn nhw llesiant cymdeithasol ac ergonomaidd da, so maen nhw'n cael cyfle i chwarae, gwneud ffrindiau, rhyngweithio. Maen nhw'n mynd i ysgol, coleg, neu'n ymwneud gyda gweithgareddau ar gyfer addysg hyfforddiant a gweithgareddau hamdden. Amddiffyn rhag amdriniaeth, mae'n derbyn cariad, mae anghenion yn cael eu dywallu yn y cartref, a mae'n derbyn bwyd a cysgod fel y disgwylir. Mae'r llety preswyl sydd ganddyn nhw'n addas ar gyfer eu anghenion, felly mae ganddyn nhw adnoddau da, mae nhw'n gynnes, mae nhw'n ddiogel ac mae nhw'n amlwg at cysgod. Iechyd corfforol, meddwl ac emosiynol, mae ganddyn nhw mynediad i gwasanaethau a mae'n rydd o salwch. Sicrhau hawliau halogaethau, cael plant yn nhw, mae dal ganddyn nhw llais a mae'n rhaid grymuso y plentyn cymaint â phosib a sicrhau mae pobl yn gwrando. Mae'n gallu gwneud dewisiadau da o berthnasoedd sy'n gefnogol, sy'n dangos cariad ac sy'n gwneud nhw'n deimlo'n ddiogel. Ac hefyd wedyn maen nhw falle yn cyfrannu at y gymdeithas, falle yn defnyddio parciau ar ardal lleol mewn ffordd o rhesymol. Maen nhw hefyd yn cyfrannogi mewn gweithgareddau yn yr ardal leol hefyd. So dyma yw ein llais PC ar gyfer person, ond yn amlwg wedyn mae ganddyn ni nodweddion sy'n specific ar gyfer plentyn, sef datblygiad corfforol. So rydw i'n tyfu at datblygu'n iach, rydw i'n ryddol afiechyd o salwch. Yn ddeallusol, rydw i'n mynd i'r ysgol, mae gen i adnoddau, rydw i'n darllen, rydw i'n gallu datrys problemau. Yn emosiynol, rydw i'n gallu mynegu yr emosiynau cywir a'r ymrydegau cywir, rydw i'n bodlon, rydw i'n hapus, rydw i'n reoli'r emosiynau yma. Yn gymdeithasol wedyn, mae gen i gyfle i rhyngweithio, mae gen i ffrindiau, mae gen i diddordebau a chyfleoedd amrywiol. Ac wedyn yn ymddygiadol, rydw i'n gallu reoli ymddygiad y hunan a rydw i'n deall beth yw model rôl cadarnhaol a'r pethau disgwyliedig ohona i yn ôl fy ymddygiad ac yn amlwg y pethau andisgwyliedig. Nesaf te, ni'n mynd i edrych ar model iechyd, anabledd a llesiant. A fel mae'n digwydd, mae yna 3 model o iechyd, anabledd a llesiant. Felly hyd at hyn heno, ni wedi edrych ar 3 math o iechyd, 3 math o lesiant, ac nawr i ni yn edrych ar 3 math o fodelau iechyd. So fel chi'n gallu gweld fan hyn, mae ganddyn ni modelau cymdeithasol, mae ganddyn ni modelau biofeddygol, a mae ganddyn ni biopsychogymdeithasol.
Yn fy nosbarth rydw i wedi hwyluso hyn iddyn nhw atgoffa fy ddisgyblion i ystyried BBC, so BBC, pam oherwydd y model biofeddygol yw'r model gyntaf ar gyfer y B cyntaf, a dyma falle yw'r dulliau mwyaf traddodiadol o hybu iechyd a llesiant. So dyma pan falle i ni'n mynd i ein canolfan iechyd i ymweld â ein meddyg teulu, oherwydd bod ganddyn ni symptom, i ni'n ddisgwyl wedyn i'r meddyg teulu rhoi diagnosis i ni ac wedyn darparu meddyginiaeth neu triniaeth o ganlyniad i'r broblem yma. Mae'r model yma wedyn yn sicrhau taw y feddygon a'r gweithwyr gofal proffesiynol sydd yn gysylltiedig â gwneud y diagnosis a gwella a thrin yr afiechyd. Felly, nhw sydd yn gwneud y penderfyniadau a nhw sut i mynd wrthi a helpu yr unigolyn yma. Dyma falle yw'r model i ni'n fwy o cyfarwydd gyda. Ond yn amlwg mae yna gwelliannau yn ôl gwyddoniaeth, yn ôl technoleg, nawr yn helpu ni i ddarparu mwy o atebion neu meddyginiaeth, datrysiadau i'r broblemau yma. Os ni'n edrych falle ar ein brethiadau ddiweddar yn enwedig gyda Covid, gallwn ni dweud mae ein pediadau Covid ond wedi datblygu oherwydd y gwyddoniaeth a technoleg mwyn dod o hyd i bigiad sy'n gallu amddiffyn unigolion o Covid. Mae'n pwyslais mawr ar y model yma i ddiagnosio a thrin unigolion, a dydyn nhw ddim o reidrwydd yn ystyried ffordd o fyw yr unigolyn. Mae'r model yn arbennig o gostus i'r llywodraeth oherwydd mae angen llawer o ymchwil, mae yna llawer falle o beledrau X, sganio, profion gwaed yn digwydd, canlyniadau'n cael eu gyhoeddi, apwyntiadau, a wedyn yn dilyn i fyny o'r canlyniadau ac yn amlwg cost ar gyfer trin yr unigolyn yn ôl y broblem sydd ganddyn nhw. Y model nesaf wedyn i ni'n mynd i edrych ar yw IOB, so BBC, biopsychogymdeithasol. Mae'r model biopsychogymdeithasol yn edrych ar y ffactorau biolegol, psycholegol a chymdeithasol mwyn penderfynu pan fod yr unigolyn a'n hwyluldeb o bosib. Felly, yn debyg i'r cysyniad cyfangol, beth sydd ganddyn ni fan hyn yw nifer o ffactorau gwahanol sy'n helpu ni i gwneud penderfyniad am yr unigolyn. So, os edrychwn ni ar y bio, dyma yw'r ochr biolegol a falle cyfansoddiad yr unigolyn yn ôl os oes gyda nhw falle unrhyw beth etifeddol, os oes unrhyw hanes diploma, corfforol neu haint yn gallu cyfrannu tuag at yr anhwyldeb. Y cycle wedyn yn cynnwys yn amlwg emosiynau ac ymddygiadau, so oes falle pethau fel straen, oes ganddyn nhw ofyn, os ydyn nhw yn osgoi gwneud pethau, ydyn nhw ddim yn ymdopi yn arbennig o dda mewn sefyllfaoedd gwahanol, beth yw'r sefyllfa iechyd meddwl. So mae'r ffactorau yma yn amlwg i gyd yn cyfrannu tuag at biocycle. Yna wedyn mae ganddyn ni ein cymdeithasol, so beth yw fy sefyllfa falle gwaith, beth yw fy amgylchedd cymdeithasol a diwylliannol, ydw i falle ar teulu sy'n gefnogol, beth yw fy sefyllfa ariannol, ydw i'n mwynhau fy gwaith ac yn y blaen. Y model olaf felly yw'r model cymdeithasol. Nawr, mae'r model cymdeithasol ond yn ystyried y ffactorau ehangach sy'n gallu dylanwadu ar iechyd a llys. So, enghraifft, ond yr economaidd, ond y cymdeithasol, ond falle yr amgylchedd rydw i'n byw. So, mae'r model yma yn nodi nad oes gan wahanol unigolion yr un cyfleoedd yn y gymdeithas ar ddechrau a ddiwedd ei oes. So beth mae hwn yn meddwl yw, mae rhai unigolion wynebu mwy o rwystrau mewn bywyd nag eraill. So os ydrychwn ni falle ar pobl
sy'n anaddol gorfforol, mae nhw o falle o dan anfantais cymdeithasol oherwydd yr anhawsterau sydd ganddyn nhw yn cyrraedd llefydd penodol. Yn ogystal â hyn, gallwch chi feddwl am berson sydd yn heneiddio ac falle sydd ddim yn gyrru bellach na chwaith yn dal trafnidiaeth cyhoeddus. Mae ffactorau yma yn amlwg yn achosi rhwystrau enfawr iddyn nhw. Mae status cymdeithasol, social status, ac economaidd gwael hefyd yn golygu eich bod chi falle'n fwy tebygol o bod canlyniadau iechyd a llesiant gwael gyda chi yn y dyfodol ac o bosib cyfnodau oesbyrach wedyn. So, efallai meddyliwch am rywun sy'n dioddef o dlodi, sydd ddim ar adnoddau cywir, sydd ddim ar cartref sy'n gynnes ac yn ddiogel, ac yn amlwg mae hwn yn mynd i cael effaith hir dymor arnyn nhw. Mae'r model yma yn gosod cyfrifoldeb ar ysgwyddau'r gymdeithas i gwneud penderfyniadau gwell neu doeth am yr hyn sy'n digwydd iddyn nhw. Okay? Os mae'n gwynebu rhwystrau, ydym ni'n gallu cyflawni ein potensial trwy dod o hyd i datrysiadau i'r problemau. O bosib, mae'r model cymdeithasol yn annog ymyrryd yn gynnar, so early intervention. Os ydw i falle yn ystyried rhywun sydd wedi colli swydd yn ddiweddar, yna falle posibiliad yw fy mod i yn gallu colli fy nghartref a byw felly fel unigolyn di-gartref. Os mae rhywun yn rhagweld mae hyn yn mynd i ddigwydd, yna beth am ymyrryd yn gynnar mwyn lleihau ar rhwystrau mae'r unigolyn yma yn mynd i gwynebu. Okay? So mae'n ceisio lleihau y gwahaniaethu trwy ceisio cynnig cyfleoedd i bawb. Okay? I ni'n ystyried pethau fel rhyw, ethnigrwydd, cyflwr economaidd, ble mae'n bosib, ac wedyn adnabod pwy sy'n gwynebu mwy o rhwystrau mewn bywyd nac eraill a ceisio dod o hyd i datrysiadau iddyn nhw. Y gobaith yw bod ni'n gallu grymuso unigolion mwyn addysgu a rhoi cyfleoedd iddyn nhw i ennill sgiliau newydd ac i gwneud felly penderfyniadau gwell yn y dyfodol. So eto, dyma nawr yw cwestiwn arholiad ar y modelau o iechyd. So os edrychwn ni ar y cynnwys yma, mae sawl model yn ymwneud â iechyd anabledd a llesiant. Felly yn syth dylai fod unigolyn yn ystyried, mae yna 3 model, BBC, biofeddygol, biopsych-gymdeithasol ac yn amlwg cymdeithasol. So cyferbynnwch y model cymdeithasol a'r model biofeddygol o iechyd anabledd a llesiant. So mwyn chi ennill marciau o'r band uchaf sef 3, a mae hynny'n 5 i 6 marc, mae angen dangos eich bod chi a chi'n ystyried amrywiaeth o nodweddion y model cymdeithasol a'r model biofeddygol o iechyd, llesiant ac anabledd, a sy'n dangos y gwahaniaethau rhwng y ddau fodel yn glir. Mae hefyd yn cynnwys ystyried fanwl o'r ffyrdd y mae'r ddau fodel yn cyferbynnu. Felly, os edrychwn ni ar ateb posib, beth sydd angen i chi ystyried yw mae'n tybio bod salwch neu glefyd yn bodoli ac mae'n pwyslais ar diagnosis clinigol ac ymyrraeth feddygol o'r drin clefyd neu ei symptomau. So yn amlwg mae hwn yn tystiolaeth o beth mae'r model biofeddygol yn cynnig i unigolion. Mae'n pwysleisio ar drin unigolion ar wahân i'w ffordd o fyw. So does dim ots pa fath o benderfyniadau mae person yn gwneud am falle ffitrwydd, hylendid, ysmygu, ymarfer, alcohol ac yn y blaen. Ac maen nhw'n canolbwyntio'n unig ar y clefyd neu'r afiechyd neu'r anabledd sydd gan yr unigolyn. Nid yw'r rhesymau dros yr afiechyd yn sail i'r model biofeddygol. So does dim ots gan y model biofeddygol am pam mae'r pethau yma yn digwydd. Mae nhw ond eisiau trin yr elfennau
o'r clefyd neu'r afiechyd. Nid felly'r model biomeddygol yn hybu ffordd iach o fyw, enghraifft, os bydd unigolyn yn byw bywyd afiach heb unrhyw effaith andwyol, dylai barhau. Tra bod y model cymdeithasol yn mynd at un ragweithiol i annog unigolion i fyw bywyd iach. Okay, so yn syth nawr, gallwch chi gweld, taw dyma beth mae'r model biomeddygol yn dweud, mae'r model cymdeithasol nawr yn dweud hyn. Os ydyn ni'n edrych wedyn ar y model cymdeithasol, gallwn ni dweud mae rhwystrau mewn cymdeithas, nid iechyd na'r hyn sy'n ei gwneud yn wahanol sy'n allgau unigolion. Gall rhwystrau bod yn gorfforol neu agweddol, gall rhwystrau gwneud bywyd yn fwy anodd i unigolyn. Okay? So mae'r model cymdeithasol nawr yn ceisio dweud mae angen edrych ar y ffactorau ehangach sy'n achosi rhwystrau. Mae'r model cymdeithasol yn mynd i'r afal ar y materion yma, trwy falle gweithredu cymunedol, mwyn atal afiechyd. So mae'r model yn mynd i tu hwnt i'r ffordd o fyw ac ymddygiad, ac mae'n annog yr angen am newid cymdeithasol. Felly, os oes ganddyn ni unigolyn sy'n dioddef o anhawster, beth ni'n gallu gwneud yn ein gymdeithas? Beth falle yw ein agweddau tuag at hyn, a ydy e'n bosib gwella o ganlyniad i newid ein agwedd? Mae'r model cymdeithasol yn seiliedig ar syniad bod yn rhaid newid ffactorau cymdeithasol amgylcheddol ac economaidd mwyn gwneud gwelliannau. Mae'r model biomeddygol yn tybio y bydd gweithwyr iechyd proffesiynol yn gallu trin iechyd clefyd, a bydd yr unigolyn yn cymryd rôl o feddwl. So beth mae'r pwynt yna yn ceisio esbonio i yw, mae'r model biomeddygol yn caniatáu falle i'r person sydd ar anhawsterau i eistedd yn ôl fel petai, ac i beidio cymryd unrhyw cyfrifoldeb tuag at falle rhai o'r symptomau. Ble mae'r model cymdeithasol yn annog i ni fod yn fwy rhagweithio, proactif yn y penderfyniadau yma sydd yn gallu achosi ein symptomau. Nawr, beth sy'n bwysig i ni wneud yn y cwestiwn yma yw i sicrhau bod yna cyferbynnu yn digwydd. So oes ganddoch chi digon o dystiolaeth ar gyfer y model cymdeithasol yn ogystal â'r model biomeddygol. Os ydw i'n mynd nôl i'r cynllun asesu yma, yn amlwg mae'n rhaid dangos ystyriaeth o nodweddion y model cymdeithasol a'r model biomeddygol, a sicrhau bod fi'n dangos y gwahaniaethau rhwng y ddau model. Nawr, rhywbeth arall gallwch chi ychwanegu at hyn yw, mae yna llawer o gost i'r model biomeddygol o ganlyniad i falle ymchwilio, i belderau, sganio, profion gwaed, o bosib llawdriniaeth, prescription ac yn y blaen. Wedyn gyda'r model cymdeithasol, nid yw'r gost yna falle yn rhywbeth sydd yn mor amlwg. Efallai hefyd gallwch chi dweud mae'n anoddach i cael gafael ar tebion ar gyfer y model cymdeithasol, oherwydd mae yna nifer fawr o ffactorau amrywiol yn gallu cyfrannu tuag at y broblem, ac falle mae'n anodd mewn rai sefyllfaoedd i newid agweddau pobl tuag at y problemau yma. Ble yn amlwg gyda'r model biomeddygol, mae'r diagnosis a mae'r triniaeth yn cael ei ddarparu, a mae'r person jyst falle yn mynd trwy'r patrwm o adferiad naturiol ganlyniad i'r triniaeth sydd ar gael iddyn nhw. Felly, wrth grynhoi y sesiwn heddiw, hoffwn i chi ystyried beth ni wedi canolbwyntio ar. So, os ni'n ystyried ein diffiniadau o iechyd, yn amlwg mae ganddyn ni ein diffiniad cadarnhaol, diffiniad negyddol, a hefyd diffiniad holistaidd/cyfannol. Ar gyfer y diffiniadau o Llesiant, mae ganddyn ni person, sef yn amlwg a llais PC. Mae ganddyn ni llesiant oedolyn ac wedyn llesiant plentyn, felly pop. Ac wedyn ar gyfer y tri model o iechyd, mae ganddyn ni ein model
biofeddygol, ein model biocycle gymdeithasol, ac yn amlwg y model cymdeithasol ei hunan. Diolch am eich gwrandawiad heddiw. Rydym i'n gobeithio eich bod chi wedi dysgu rhywbeth o'r sesiwn.